Chahi mari mapung pharakadawre. Nangna inaktagi lapkiba. Aibu thadoklamduna nangna chatkibado. Kauma ngamlaroidaba nungsiraba mikup kayasu ifamda nagna khudol tawbirambani. Aduga muksu khangbada waraba chaina kaya amasu khudol tawrambani. Birang magasu marup oihuro haiduna nangnibu hondoklamduna chatkibani. Nangna chatkibada pukibani. Aige singma minoksu. Birambani nangna ifamda sasinaba asimba minok oina. Nangna chatkiba mikuptudagi ngasi phauba thamoidagi tasingba apenba minok sunoklaktre. Punsi simagi mapok simagi oinasu thamoidagi harau nungaiba nungsiba kayagi minok simadi noklakani hainasu ai thajadre. Aya khonjal phasai hojiki kakado lalaiman hairakbani Pinky na sumating pangsilakli. Asingba nokpadaso mitna noi masak kahin na bhajadraso yengba dumyai nupani haibada yamdem chaibo adai wahasa kaya ngangandaba male khangde leme haisina ina akhoi che aiso khonjal phajaba nupada ngawbanina hojiki kakadagi khonjal teda ngauramnibo khumna e chingna iso nokmi ga tawaduna khonjal dadi tasingna ngaure nangmu nungsibidaba misaktugidamak kapahawnadi pido pamui taitho aduga maromda phanusu khando mana nangbu thadoklamlibase mangondagi hena phaba kanagumba amabu phangjanabagi khudongchaba pirambani haiduna nangi khonjal taningi kaka machana sanagi khonjal taningi nokmi nagna kaka macha kaina ga kawbotu taningi tattana hangbodo nangna kaka macha aise nungsibrana nungsi kaka machana nangmu nungsi isana kidawai nungsi haiduna haida nangna tattana haibodo so asidi haihurageda kaka machana nanak thlakibani aduga nagnadi kaka machana kawbosu khumlakte tumin leisile nang asumna sum leiba yaroi nang gyan taro upasana jenglei sananasu nungsina tapna nukmi nupada kawrakli kakamcha yengpata maginglatli nupado machina thongna di pawkhum pirakte nupi machadu so makha tarakli